Ɣef tewrirt yeknan ddaw n At Dwala, nnig n wugug neɣ lbaraj n Taqsibt, mazal ar tura lwert n yiwen wegdud amensay. Tala Xlil d amezruy, idles yeččuren s leɛwayed iselḥayen tudert n yal ass. Aglaf-agi n tmezduɣin atan tura yebda gar yiḍelli d wass-a, gar leɛwayed n yiḍelli n tudert tatrat. D taddart am tudrin nniḍen n tmurt n Leqbayel, ur tessawaḍ ara xems n leqrun seg wasmi yettwabna uxxam amezwaru. Ɣef cchada n yimɣaren n taddart, lejdud-nsen ṣubben s tqacuct n ixerban ɣer yiwen wemkan i d-yezgan nnig n wasif i ten-iferqen ɣef Larebɛa n At Iraten. D tamnaḍt yettwassnen mliḥ, mebla ma mlan-aɣ-id tisebbiwin tiḥeqqaniyin n tisin-nsen ɣer tama-agi. Nezmer kan ad d-nini d akken d taddart taqdimt, tella uqbel ma nekcem Fransa ɣer tmurt n Leqbayel deg useggas n 1857. Tamnaḍt-agi ur tbedd ara mgal unekcum afransi di tallit-nni. Iwet-d waḍu, gguǧen-d ar da. Seg i ixerben, gguǧen-d ar da. Tebɛed ɣef tmanaɣt n Ǧerǧer s 15 ikilumitren, ɣef idurar s 60 ikilumitren. D aḍhar n imesdurar-agi. Taddart-agi tegma-d s leɛqel, imezdaɣ-is deg useggas n 1962, mbeɛd timunent n tmurt, ur ɛeddan ara 750 n yimdanen. Ass-agi taddart tesdari 2061 n yimdanen i nezmer ad nebḍu ɣef 344 n twaculin yebḍan ɣef 391 n yixxamen. Win yeɛnan irgazen d tlawin, nezmer ad ten-nebḍu ɣef sin yeḥricen msawan. Taddart-agi yellan di tazwara d timlilit n kra n yixxamen kan iferqen iberdan iḥerṣen mliḥ. Iberdan-agi laqen kan i wagguy ɣef uɛrur n uɣyul, ṛṛmel, asaɣur, alim ar taggara. Ma tt-nettwali seg igenni, d isudimen n wasif yettɛeddin gar yixxamen, tuɣal tura s lfeḍl n tuldin n iberdan d wallaɣen yukin n yimezdaɣen-is, d taddart tameqqrant. Am wakken nezmer ad d-nini d akken taddart-agi d yiwet n twacult tameqqrant, imi imezdaɣen-is ttemyilin irkulli. Tasga neɣ l'architecture temgarad seg uxxam ɣer wayeḍ. Lweqt n yigurbiyen iqdimen yebnan s weẓru d iɣellal yettwaxelḍen s leɣbar n iɣersiwen, ixxamen yettwaseqfen s uqermud azeggaɣ iɛedda fell-asen zzman. Tura, tallit n llajur azeggaɣ d ubiṭun. Tala Xlil ur tefki ara azal ameqqran i tsegda tadrat yesselḥayen lumuṛ n lebni. Win yeɛnan amgarad yettilin di tsegda, taddart-agi tuɣal d amedya. Tala Xlil d lɛerc, imezdaɣ-is ttemɛawanen mliḥ gar-asen. Taddart am tagi qlilit tura. Amar ad d-yekker yiwen seg imezdaɣ-is ad yessuter lḥaǧa, aḥric ameqqran deg-sen ad as-rren awal, ad bedden tama-s, ad ssudsen tiwizi, yerna ulac win yettɛawan ara imeɣban. Si tɣawsiwin am tigi i tettwassen tmurt n Leqbayel. Deg yimaḍalen n tura, nebɣa ad neqsed s waya amaḍal aserti, adelsan d win n ddin. Ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef waya mebla ma nebder-d amkan uɣris neɣ le lieu sacré. D amkan anda yettwamḍel yiwen umrabeḍ. Aṭas n yimdanen umnen s lqedra i yesɛa. Deg umkan-agi i ttemlilin imezdaɣ n taddart, deg-s xeddmen leɛwacer, am akken deg-s i ttnejmaɛen irgazen ma yella unejmuɛ n taddart. I lmunasaba n Lmulud Nabawi Ccarif, seg useggas ar aseggas, ma ad d-yaweḍ nnhar deg wayen i d-ilul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nxeddem-as lḥefla di lmaqam-agi ccarif. Tettruḥu-d taddart kamel, meẓẓi meqqar, ad ruḥen, ad ferḥen. Am akken i t-id-nenna, tikta n yimdanen-agi mgaradent. Ameɛna xas akken lwaḥid i ttidiren, ttemɛawanen. Nettwali lemjadlat di yal tama n taddart, yal yiwen s tmuɣli-ines, ama deg uḥric n tsertit, idles neɣ ddin. Maca, yal yiwen yeqbel tikta n wayeḍ, xas ma yella umgarad-nni d lxilaf meqqren mliḥ. D wagi i yeskanayen belli tella tugdut di temnaḍt-agi, xas ma mazal-itt deg usuraf-is imezwura. Am yal tamnaḍt di Tefriqt Ugafa, imdanen ttidiren rebɛa n tsemḥuyin neɣ les saisons deg useggas. Yal tasemḥuyt tesɛa ixeddim-is, d lecɣal n yimezdaɣ n taddart. Tezmer mgaradent zedɣent tiɣaltin-agi. Aql-aɣ di tegrest neɣ ccetwa. Tamesḥut-agi qessiḥet mačči d kra, asemmiḍ qerriḥ mliḥ. Ladɣa ma d-nettwali d acu i d allalen i kesben imezdaɣ n tudrin. Tura, aḥric ameqqran n yimdanen sɛan swayes zemren ad sseḥmun, am akken sɛan swayes zemren ad qablen laẓ. Armud neɣ ccɣel agejdan n tallit-agi d alqaḍ n uzemmur, iwumi ad nernu tafellaḥt n tebḥirin, anda yezmer umdan ad iẓẓu ayen yeḥwaǧ seg lxeḍra. D wagi ara iɛiwnen imdanen-agi ixeddmen neɣ wid ihujren akken ad idiren akken iwata. Am wakken yezmer ad ten-iɛiwen deg lebni n wexxam. Izemmur xas akka yesɛa leɛtab, meɛna yesɛa nnfeɛ. D ddwa. Zzit telha aṭas. Wagi, c'est un médicament naturel wagi. Xas akka neɛteb fell-as, meɛna nufa, nesɛa nnfeɛ deg-s. Ɣef tafrara, tilawin ttheggint iman-nsent ad ffɣent seg uxxam-nsent i wakken ad ruḥent ɣer iḥerqan n tzemrin. Yis-sent wwint aɛwin swayes ad qablent laẓ ma mačči d aggur n Remḍan. Tameddit-nni, ttuɣalent tilawin seg uxeddim i ten-iṭṭfen ṭul wass, anecraḥ d lferḥ yettbin-d ɣef wudmawen-nsent. Aḍu yekkat s zzur, yeǧhed mliḥ, iḍ iɣelli-d s lemɣawla. Imdanen ur ttɛeṭṭilen ara berra, keččmen zik s ixxamen-nsen. Rebɛa n wagguren mseḍfaren, yal ass yettemcabi ɣer wayeḍ, d ayen yesseɛyayen umdan. Syin akkin, atan tusa-d tasemḥut n yijeǧǧigen d yifrax. Xas akken ɣur-sen, d tasemḥut n tegrest i d tallit n yifrax. Kra n yimdanen ddukulen lwaḥid akken ad ttemɛawanen deg walqaḍ n uzemmur. Ttruḥun ɣer lexla akken ad ndin tiqellaɛin d ičangalen. Lferḥ d nnecraḥa s ṣṣyada-agi n yifrax di lexla d ayen yettarran rruḥ deg wulawen n yilmeẓyen. Qqaren-d ifrax i tefsut, axaṭer yecreḥ ul-nsen i wakken ad mmagren tallit iwulmen i unnerni-nsen. Agama neɣ ṭṭabiɛa yettak udem nniḍen i tudert n taddart. Mi ara fsin ijeǧǧigen, d tafat ara yaɣen deg wulawen, ttjur ttɛerjinen, d ayen yessekcamen talwit d tiẓeṭ ɣer tudert n tudrin deg idurar. Ɣenni-yi-d s ṣṣut ḥnin, ad fehmeɣ ayen d-tenniḍ, ad yeḥlu wul amuḍin, i k-iḥemmlen ad k-iɣiḍ. Wagi irkelli irennu-d ccbaḥa ɣer thuski tameqqrant n temnaḍt-agi. Gar imɣan yellan di tmurt n Leqbayel, ad nemmager ajeǧǧig n wuzzu. Am akken nettmagar tazzla n tsaffin s ṣṣut-nsen yesmektayen s trumantit d tayri. Ma d-nwali igenni, ad naf ijulan n usigna ɣummen aḥric ameqqran deg-s. D ayen ara ɣ-yeǧǧen ad nemmuqel yiwet n tugna neɣ ṣṣura acek-itt. Tugna n wedrar yelsan talaba tamellalt. Ccbaḥa n thuski tewweḍ ɣer yiwen n lḥedd yessewhamen, d ayen i ɣ-yettaǧǧan ad d-nini d akken ulac zzher, imi tallit-agi ur tettɛeṭṭil ara. Nekk ḥala kečč ay sɛiɣ, amel-iyi anda teɣriḍ. Nekk ḥala kečč ay sɛiɣ, amel-iyi anda teɣriḍ. Tasemḥuyt tkeffu s lecɣal yesɛan azal d ameqqran, lawan n lɣella, ifellaḥen beddun aḥuccu n leḥcic ara sɣaren i wussan n tegrest. Sin akin, atan yelli-d unebdu tiwwura-ines, tallit n lfuruḥ d zzhu, xas akken azɣal qessiḥ mliḥ. Win yeɛnan imuraz n llakulat, timeɣriwin, irmad icudden ɣer waddal, inigan akked umerreḥ ɣef rrif n lebḥer, yuɣal d awezɣi ilmend liḥala n laman. Taddart tettmagar-d ugur ameqqran n waman, d ugur yettidiren imdanen yal ass. Liḥala tewɛer, tikwal yetteffeɣ imdanen leɛqel, ladɣa ma sɛan tameɣra ussan-nni, axemmem-nsen icudd ɣer yiwet tneqqiḍt, amek ad xedmen i wakken ad d-agmen. Lecɣal-agi irkulli ḍerrun-d xas akken yeḥma mliḥ lḥal. Nezmer ad d-nini d akken tasemḥuyt-agi tettɛeddi s lferḥ d nnecraḥa. Deg useggasen-agi ineggura, tekseb taddart yiwet n terbaɛt yesɛan azal ameqqran di tɣiwant. Tarbaɛt-agi n yilmeẓyen tessawaḍ ad tessemlil gar ayen ilaqen n zzhu, wagi s uheggi n tmeɣriwin n ilmend n teqbucin i ttawin yal tikkelt. D tidet, mačči imezdaɣ irkulli i iḥeḍren i tmeɣriwin-agi. Ameɛna, nezmer ad d-nini d akken ayen i xeddmen yilmeẓyen-agi d yiwen seg wallalen swayes zemren ad d-kksen lxiq. Tarbaɛt-agi tessawaḍ ad tawi yid-s lɣaci, ama d irgazen, d tilawin neɣ arrac. Yal tikkelt, jemɛen tabzert akken ad zemren ad ssudsen timliliyin-nsen n ddabex neɣ ayen icudden ɣer waddal s umata, daxel neɣ berra n taddart. Win yeɛnan wiyaḍ, am kra n tlawin, i wakken ur d-neqqar ara aḥric ameqqran deg-sent, ceɣbent seg useṭṭa i wakken ad heggint iman-nsent ad beddent mgal tagrest tasemmaḍt. Ameɛna, i kra deg-sent, azeṭṭa d aɣrum-nsent, s yis i ttidiren. Kra deg-sent ttuɣalent ɣer leɛwayed n zik, am yiẓid n leɛdes, yirden d wiyaḍ, akken ad heggint aɣrum n wexxam. Aggur n jutamber ikcem-d, d lexrif, d tasusmi. Kulci yerked, d ayen i nezmer ad nwali di lawan-agi. Imhejren ṭṭfen abrid n tuɣalin i kra n yiseggasen nniḍen. Arrac uɣalen-d ɣer yiɣerbazen-nsen neɣ llakulat. Ixeddamen ttenkaren zik ad ruḥen ɣer ixeddimen-nsen berra n taddart. Ameɛna i tewɛer tegnit, amer mačči lemḥanna n lemɛawna n tɣiwanin nniḍen yerran deg ubrid n waggayen yal ass, yiwen wemkan berra n taddart anda ḥebbsent tkeryas swayes zemren ad ffɣen si taddart ar wanda nniḍen. Amkan-agi yuzga-d nnig n wasif, d amkan anda sɛeddan ussan n temẓi-nsen. Asigna yebda la yettɣummu igenni, d ayen i ɣ-d-mmalen d akken d tasemḥuyt yeččuren s lxir i d-ileḥḥun. D tasemḥuyt yesɛan azal ameqqran am tmezwura. Tasemḥuyt n tyerza d umeggel akken ad heggin akal i uzraɛ. Di lawan-agi, aṭas n yimdanen stufan ama d ifellaḥen neɣ wid yettrebbin lmal. Ulac win izemren ad yerwel i ccɣel-agi. Ccɣel-agi d ayen yesɛan azal ameqqran ɣer ifellaḥen-agi. Tasemḥuyt-agi tettwaɛqal s lfakya-ines taẓidant. Lfakya n lexrif am tbexsisin, akermus, d lfakya yesmektayen tamurt i wid yettuɣerben. Kra lweqt mbeɛd, atan tekcem-d tegrest. Nwala s lemḍul useggas, xas ma yella nwala s ufella kan acu i xeddmen imdanen di tudrin-nsen. Maca, wagi irkelli ur yettekkes ara uguren yettmagaren yilmeẓyen di tudert-nsen yal ass. Ma d-nwali acḥal n yilmeẓyen ixeddmen d wid ur nxeddem ara, ad nefhem mliḥ tamsalt. 100 n yimdanen ɣef 2061 n yimezdaɣ d inewwar neɣ des fonctionnaires. Ameɛna ula ciṭuḥ-agi ixeddmen, yezmer lḥal azekka ur ttilin ara, imi liḥala n tdamsa ur tessefraḥ ara. D tawaɣit. Ɣef waya i yettezzi umeslay yal ass gar yilmeẓyen. Ilmeẓyen-agi ur ḥebbsen ara aqelleb d unadi s ḍulwas ɣef uxeddim izemren ad ten-iɛiwnen ula ciṭuḥ di tmeddurt-nsen. Tameddurt n yilmeẓyen yesɛan 25 iseggasen. Ad idiren mebla alama neɣ le luxe, ad lsen ayen ilaqen kan mebla ma ḥesben iman-nsen d les stars, ad zewǧen. Ladɣa aneggaru-agi yuɣal-asen-d ass-agi d awezɣi, yernu aṭas i tt-yekksen seg wallaɣ-nsen. Akka i tleḥḥu ddunit, ameɛna ttṣebbiren iman-nsen. Nezmer ad d-nini d akken wigi ɣef wumi nettmeslay tura, mačči ḥala nitni kan i yellan. Aṭas yellan am nutni.